Tere! Tänään vaatteemme siis, missä on uue Lego kaisti sees. Lego EV3 nimen. Yksi nendest on siis Lego põhikomplekt ja teine on Lego lisakomplekt. Nii, aga hakkame Lego põhikomplektist pihta. Vaatame, mis siin karvis on. Nii. Ilus uue disainiga Lego robot. Nii, aga vaatame siis, mis on kastis. Nii, kastis. Jupid nii nagu ikka, kilekottidesse segi läbi pakitult. Ja võtame muidugi kõige tähtsama asja kõigepealt lahti. Ja see on muidugi EV3 ise. Ilus. Patareide kaanega. Sisse läheb 6 patareid, nagu ka varasemasse NXT-sse. Aga muidugi on kohe komplektis kaasas ka aku, nii et me saame kohe siia panna taha aku. Nii. Ja võimegi sisse lülitada. Hopp. Ja see nüüd käivitub. Käivitub vähemalt mingi paar minutit. Vaatame edasi. Nii, siin on toiteplokk. Hopp. Akulaadimiseks. Nii. Igasuguseid uusi vidinaid, mida varem pole olnud. Ah. See põleb roheliselt, siis see tähendab, et ta hakkas käima. Näed, siin ei ole roheline. Näed, nii. Sellised vidinad. Ei tea veel, kus neid kasutada. Oh, ilusad refid. 2 tükki. Uued mootorid. Põhimõtteliselt mootor on täpselt samasugune nagu eelmises Legos, ainult et ta on lihtsalt teistsuguse kujuga. Ta on vähe kandilisemaks ehitatud. Aga mootorid on ainukesed asjad, mis töötavad ka vana NXT-ga. Et kui see uus mootor võtta, ja ühendada eelmise põlvkonna NXT külge, siis see mootor hakkab tööle. Kui me aga võtame näiteks siit, siin on sellised andurid. See on lüviti andur, see on värvi- ja valgusandur. Et kui me tahaksime neid andureid ühendada NXT-ga, siis need seal tööle ei hakka. Need töötavad ainult selle uue EV3-ga. Siis on üks uus andur EV3-ga kaasas, mis on güroskoop. Näed, siin peal on 2 noolt, ühel pool teisel poole. Ehk siis sellega me saame kontrollida roboti keeramist näiteks. Nii, üks mootor veel, see kandiline. Kuul. Metallist. Päris raske. Nii, roboti silmad. Ehk siis kaugusandur. Jällegi, see kaugusandur vana NXT-ga ei tööta. Töötab ainult selle uue EV3-ga. Veel üks puuteandur. Nii et põhimõtteliselt on siis komplektis lisaks EV3-le 2 mootorit, tavalist mootorit, 2 puuteandurit, 1 valgus- ja värvisensor, güroskoop, ja kaugusandur. Ja nüüd on lisaks veel üks asi siin. Ja see on nimelt selline vigur. Aga see on mootor. Ja selle mootori otsas on näete selline rist. Niimoodi, et selle risti
risti külge saab siis ehitada mingisuguseid mehhanisme. Vot. Selline ongi see põhikomplekt. Edasi on siin juhtmed, tavalised hammasratad, klotsid ja muud ühendus lülid. Ja mis seal all on? Oh, siin on veel ilus raamat. Kuidas ehitada erinevaid roboteid siis sellest uuest EV3-st. Aga muidugi mitte sõnagi ei ole siin programmeerimise kohta. Nii, paar paperit. Ja ongi kõik selle kastiga. Põhimõtteliselt siin on nüüd sellised... Aha, siit kilekotist ma leidsin praegu selle... selle väikese klotsi, mille külge käib see raudmuna. Kus ma seda muna panin nüüd? Ah, see on siin. Ja põhimõtteliselt see raudmuna siis läheb siia sisse klõpsti ja käib siin igas suunas ringi. Ja seda saab siis kasutada selle jaoks, et näiteks roboti sabas kasutada seda kolmanda rattana, mis liigub kergelt igas suunas. Näiteks selle aasta FLL-i võistlusel võib kasutada nüüd sellist kuuli, sest kõik, mis on EV3-ga kaasas, EV3 on siis see uus Mindstormi robootika komplekt, kõike seda võib FLL-il kasutada. Ja võt, selline ilus kuuli sõidab mugavalt järgi. Nii, aga vaatame teise kasti ka. Mis siis selles lisakasti seada on? Nii, siin on lisakasti kaas. Siin peal on kõik jupid, mis siin on. Mis siin siis head peal on kirjas. Okei, vaatame kasti sisse parem. Mis siin kastis on? No, siin on ka. Muidugi on siin näha, et siin on kõiki neid ühendusjuppe. Siis on... suur hulk juppe siin olemas, mida varasemalt üldse ei olnud Legoga kaasas. No näiteks siin potis. Siin on sellised jupid sees, mida ma näen üldse esimest korda. Näiteks selline asi. Peab veel otsustama, mis sellega teha saab. Aga ilmselt on nüüd mingid väga toredad ja uued asjad. Nii, aga mis on siin komplektis kõige toredam on see, et siin on sellised suured rattad, päris suure läbimõõduga rehvid, hästi madalad ja siis sellised neile sobivad teljed. Nii et kui me paneme need siia peale ilusti, siis tulemuseks on selline täitsa edev ratas, millega saab teha näiteks päris hea FLL-i roboti või teiselt selline ratas võiks olla päris võidukas sumo robotite ehituse juures. Nii et juba ainuüksi sumo robotite pärast asub endale EV3 osta. Nii see muidugi päris hea. Tegelikult on siin ka palju muid toredaid asju. No näiteks siin on mingisuguseid siniseid talukesi sees, mille otstarvet ma veel ei oska öelda, mida nendega teha. Aga küll see selgub. Ongi sellised erinevad platsid ja asjad. Tuleb lahti võtta ära sorteerida ja siis on selge, mis siin on uut ja mida toredat saab selle EV3-ga kõike teha. Nõnda. Ja ongi kõik siis. Kena EV3 kasutamist. Jõudu tööle.